To finally, itu J Therapist aru Max Naga na, itu duita laga controversy itu etia tu itu case tu khatam hoise na, moi huna tu. Itu J Therapist koi bi jail loi jaise na huni ase, huni ase nohoi kena news te dikhise. Yate moi kobole mon ja tu, tai duijon la controversy time te kun kun YouTubers khan phutuk phutuk kar na, eke najanile bi controversy laga spelling bi najani kena ahi kena video banai thaka. Itu manu enika ase, tai ke support kenika, eku najani kena video bana khan, ghor te bohi kena, bisna te bohi kena aram para na video camera khuli kena video banai thaka itu khan. Hunise bola Max Naga next step ki lobole ase? YouTubers khan kun kun J ke defend kurise, tai ke, tai laga support kura khan, itu khan joldi na untime tu hoile bi bhat khai kena ready kuri kena bohi thakibi. Etia tu moikhan log, moikhan Naga laga Sanjay tu, I mean itu Mister Max tu anytime ahi kena tui khan ke uthai kena loi jabole ase de. Etia tu after all baja dia J ki. Ako J laga side te phutok phutok kar jam kiba kuri thaka khan. Olop bi research nakuribo, chup chup ghor te bohi kena opinion na itu word dhori kena. Tumi la colony te tumi la chairman para, apuni bi YouTuber ase to, apuni la opinion drop kuribi koa nishina ahi kena. Nahoile eku najani kena tumi laga. Anyways, moi advance para tui khan ke bi good luck koi ase. Ready kuri na bohi thakibi. Mister Max is on a mission. Tai ahi ase, on the way ase. खत्म। Bye bye, Tata, good bye, गया।